بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Mahuli, puas sin sanglit iban pudji pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sarta' salawat iban salam pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In mahuli, mapuas dayn didtu, hitukbal namu' in sasalam-salaman kaniyu katan, amu in wagi nagbati' laul, jimajaga ha waktu ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahuli, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Manga maas taymanghud namu' ha pag-agama, alhamdulillah, masi-masi pa kitaniyu biyubusan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu. Amu in makahinang kitaniyu sin dayng ha manga salaggu'-laggu' hinang, amu in maksud sin kitaniyu, bang mahi kitaniyu piyakari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa gumi ini. Dayng ha manga amu in hinang marayaw, pagmumuhut-muhutan sin katan, lagi' kiyawajiban in pakaniya-pakaniya, amu in manuntut siya ilmu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Muna-muna, amuna in humati siya sin kalam sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban sin pamandu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaingatan ini sin katan, amu ini in umbul hambuuk, umbul alas, amu in ilmu' mara sin pakaniya-pakaniya dayn kātu', mahinang niya palita', dayn di na man ha dunya sambil pa adlaw akhirat, iban hisiyu-siyu in amu in way nagbati' laul nanuntut ilmu', amu in diyaakan kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hambuuk in katan, ittipak in katan, in ini siya in sataas-taas darajat. Makalamud siya dayn ha manga sataas-taas darajat sin manusiya', dayn di na man ha dunya ini sambil pa adlaw susungun, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban siya in nakasaggaw sin amu in salaggu'-laggu' ilmu', amu in wayruun na lumaggu' dayn kaniya, amu in kalam sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban sin sunnat sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, bihaun masi-masi kitaniyu yari ha amu in piyangadjian sin kitaniyu, misan amu in magkautud-utud na bihan, sa' insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sugpat-sugpatan sin kitaniyu, misan da kuman maniyu'-tiyu', amu in kitab Ad-Durusul Muhimma li Ammatil Ummah. Bihaun, yari kitaniyu ha amu in agad maitung na kahinapusan sin sura, amu in nagkasabbut sin kitaniyu, sura hawpu-hawpu, nasabbut sin Sheikh, magtagna' dayn ha amu in sura Al-Zalzala sambil pa sura An-Nas. Bihaun yari kitaniyu manga maas taymanghud namu' ha pag-agama, ha sura pagiyanun Al-Kafirun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. In sura ini, amu ini in sura manunjuki, amu in bang kita mag-ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, subay amu in ikhlas sadja tartantu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wayruun lamud niya amu in pagsakutu madtu kaniya, biya' sin amu in kiyamukhatab pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sabab ha waktu yadtu, ha jaman sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dumamag ittipak in dayng ha manga amu in nagtataw maas ha lawm sin Makkah, in Okay na laung niya bihan, Muhammad, mag-ibadat kaw, magad kaw ha pag-ibadat namu', hati niya hangkatahun atawa pila-pila na yadtu. Ubus, pag-ubus yadtu, magad kami isab sin pag-ibadat sin ikaw. Hati niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayng ha manga waktu biya' laung ta, ha ittipak nila, magad sin pag-ibadat nila, magsirik, tag-ipun pa amu in manga santu-santu. Pag-ubus isab yadtu in sila, hati niya pag-ubus sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam mag-ibadat sin piyag-ibadatan nila, hati niya in sila mag-ibadat isab sin piyag-ibadatan sin junjungan natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yadtu, in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biyaytaan siya sin Tuhan natu' Rabbul Alamin ha sura ini Al-Kafirun, قل يا أيها الكافرون. Baytai sila, ya Muhammad, amu in manga sila nagkukupur, nagsisirik pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, لا أعبد ما تعبدون. Amu in di' kaw manjari magad sin amu in mag-ibadat sin amu in piyag-ibadatan nila, piyagtutuhanan nila. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Iban di' da isab sila manjari amu in mag-ibadat sin pag-ibadat amu piyag-ibadatan mu. ولا أنا عابد ما عبدتم, biyalikan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. Liyang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amu in mag-ibadat, magtag-ipun ha amu in piyagtatag-ipunan, piyagtutuhanan sin manga sila, amu in manga kapir, manga kuffar, manga mushrik. Pag-ubus in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam isab, hati niya di' isab siya manjari, amu in liyang siya, atawa liyang isab in manga sila. Amuna-muna siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, لا أعبد ما تعبدون. Amu in di' manjari in Rasul sallallahu alayhi wasallam, liyang siya sin Tuhan Rabbul Alamin, in di' siya magtag-ipun, mag-ibadat sin piyag-ibadatan sin manga sila, amu in manga kuffar, manga mushrik. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Damikkiyan, in manga sila mushrik, di' da isab sila manjari amu in mag-ibadat, magtag-ipun sin piyagtatag-ipunan sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sabab, in pag-ibadat sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iban sin manga sila Muslim, ha zaman yadtu, in pag-ibadat nila, nag-aagad in kaikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban amu in pagpatilibun dayng ha pagsakutu, dayng ha pagsirik, dayng ha pagkupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in amu in laung ta bihan in pag-ibadat sin junjungan natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hati niya, yaun in kaikhlas, yaun in pagpatilibun, pag-anib dayng ha katan kasirikan, kakupuran. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Damikkiyan, di' isab manjari amu in mag-ibadat bahasa in manga sila, amu in kuffar, mushrikin, biya' sin pag-ibadat sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Liyang da isab in bihadtu. Sabab mayta', in pag-ibadat, in pagtag-ipun sin manga sila mushrik, iban sin manga sila kapir, awn lamud kasirik dayn duun, iban wayruun kaikhlas ha lawm niya. Hangkan na, dayn di manga maas taymanghud namu' ha pag-agama, in pagtag-ipun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in pag-ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, subay awn kaikhlas niya. Bang sawpama awn nag-ibadat, awn timunay sin pag-ibadat, pagsambahayang, pagpuasa, pagzakat, wayruun kaikhlas niya, jari siya iyanun, in yan bukun ibadat. Bang wayruun duun in amu in kaikhlas sin kakahinang yaun ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, di' siya matag ibadat. Dayn di ha amu in sura ini. Hangkan na misan amu in manga sila mushrik, bahasa mag-ibadat sila, bahasa amu in biya' sin pag-ibadat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dahun nila magliyu-liyu bihan, di' da tu mabaya' tiyagahan da tu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sabab in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang in tau mag-ibadat, magtag-ipun, subay yaun kaniya in amu in kaikhlas, iban pagpatilibun dayn ha kasirikan, unu-unu na tibayhuan sirik, amu in siyabbut sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, muna-muna iban sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hinapusan sin ayat, لكم دينكم ولي دين. Hati niya, in pag-agama niyu, in hinang niyu, hinang niyu na, in hinang ku, hinang ku na, in agama ku, agama ku na, biya' bihadtu in amu in kahantangan niya, kaniya-kaniya. In pag-ibadat niyu, pag-ibadat niyu, pag-ibadat ku, pag-ibadat ku. Sabab in pag-ibadat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sin kita Muslim, yaun duun in amu in kaikhlas ha lawm niya, iban pagpatilibun dayn ha kasirikan, dayn ha pagpakita'-kita', dayn ha pagparungug-dungug, iban amu in magpatilibun dayn ha katan makababatal, makalalarak, amu in makakukulang sin pag-ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nakaruwa piyagbalik-balikan sin amu in Tuhan natu' Rabbul Alamin. In nakauna yadtu hati niya pi'il amu in pag-ibadat pa Allahu atawa pag-ibadatan pa Allahu, amu in pag-ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, subay siya amu in yaun kaniya in amu in kaikhlas, iban pagpatilibun dayn ha kasirikan. Adapun in mag-ibadat, magtag-ipun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, subay tuud awn kaikhlas niya, amu in palayuun niya in kakahinang niya, in i'tikad niya, dayn ha katan amu in makalalarak sin hinang marayaw, muna-muna biya' na sin sirik, iban sin amu in makadaragdag sin amu in karayawan, biya' na sin manga riya', bihan iban unu-unu na, sabab makaragdag, makakulang sin amu in karayawan, labi-labi na in amu in mabatal in pag-ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, subay tuud yadtu aniban. Dayn di ha sura ini, hangkan na bang bihadtu ra in pag-ibadat, bukun da karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yaun da liyalamuran sin pagsirik, yaun da liyalamuran sin pagpakita'-kita', in yadtu makaiyan kita, jari kita imiyan, bukun yadtu pag-ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha dalil amu in parman siyabbut sin kitaniyu bihaun. Mari kitaniyu pa amu in sumunud sura, amu in pag-iyanun Suratun Nasr. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. In sura ini, hati niya, amu ini in kahinapusan sura jukup nimaug pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sarta' in sura ini nagdara sin tu parakala'. Amuna in bisara pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, pamayta', pahati pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, hikaruwa niya, pardaakan ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, hikatu niya amu in awn isarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dayn di pa junjungan natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muna-muna, in pahati sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala amun bisara pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amuna in biya' na sin sabbut ha ayat, إذا جاء نصر الله والفتح, wayruun tuud pagduwa-ruwa, dumatung da in amu in daraugan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban sin amu in pag-ukab sin Makkah yaun, insya Allah subhanahu wa ta'ala, maukab nila ra, maraug nila ra in amu in Makkatul Mukarramah, makabalik da sila biya' sin amu in pagduy pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam dayn ha kawman yaun. Yadtu dayn ha manga bisara sin Allahu subhanahu wa ta'ala, iban in manga manusiya' sumud da pa agama sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Magbaan-baan da sila katan, sumud pa agama sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Amu yadtu in pahati sin Allahu subhanahu wa ta'ala pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hikaduwa niya, pagka in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam kiyabaytaan sin amu in biha'tu in dagbus niya, jumatu da in daraugan kaniya sarta' sambil amu in Makkatul Mukarrama, maukab nila, maraug nila da magbalik, iban sin manga manusiya', magbaan-baan, bukun na amu in inut-inut, magsud pa agama Islam sa' jumlah, hati niya tumpukan, hambuuk bihan kamatauran dayn ha manga manusiya', sumud na pa agama Islam, nadiyaak in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha biha'tu in dagbus niya, in pataurun in pagsukur pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in panasbih pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in pag-istighfar pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha manga isarat sin amu in sura ini, muna-muna, nag-isarat di ha lawm sin sura, isarat in amu in daraugan sin agama Islam, iban sin manga sila Muslim, hati niya in ini wayruun tubtuban, sambil pa adlaw kiyamat. Bang mayan in manga sila amu in nanggagayunggung, piyapakusug nila muna-muna in amu in pangagad nila, pamaugbug nila ha Qur'an, iban sin sunnat sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iban pagpataud nila sin pagtasbih nila, pagsukur nila, pag-istighfar nila, in ini, in daraugan sin agama Islam, in ini sambil pa huling jaman. Bang mayan amu in miyamagad in Muslim ha atulan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul niya, biya' sin amu in pagkarungugan natu' suysuy iban kissa ha jaman sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iban sin manga Khulafaur Rashidin, iban sin manga sila tabi'in amu in miyamagad, nanggagayunggung ha Qur'an iban sin sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Pagkarungugan natu', iban kita' natu' biya' diin in daraugan sin manga sila Muslim ha jaman yadtu. Na bihaun yari kitaniyu ha huling jaman, ibtila kitaniyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amu in kulang na in dayn ha manga ngan da kuman in manga Muslim, sa' wayruun na amu in pamaugbug ha Qur'an, wayruun na pamaugbug ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yadtu, amu in tistingan kitaniyu, ibtila kitaniyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amu in napulakkanat na in kalima sin Muslim, di' na maghambuuk, wayruun na, hati niya, paghambuuk, wayruun na kusug, way na katan. Na subay kitaniyu magbalik, biya' sin amu in sura ini, kiyabayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, isarat ha junjungan natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kunu kitaniyu magbalik, baugbugan natu' in Qur'an, amu in, hati niya, palindugun natu' in Qur'an, patampalun natu' in Qur'an, iban pakusugun natu' in pagtasbih, in pagsukur, in pag-istighfar natu', pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in daraugan yan dari da maig. Sa' in problema, in kiyaig, amu in dayn ha sabab sin manga ummat muslimin, di' nila baugbugan muna-muna in Qur'an iban sin amu in sunnat sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isarat yadtu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala di ha sura ini, in daraugan sin kitaniyu Muslim, di' maig, yan da bihan duun sa' subay natu' mahinang in amu in kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul niya. Iban hikaruwa niya isarat ha sura ini, amu in namayta' bunnal tuud in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, masuuk na maabut in amu in ajal niya. Na in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha waktu man amu in nimaug in ayat ini, in sura ini, napaturun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, gam man in Rasul sallallahu alayhi wasallam, asal-asal in kabuhi' katan sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha lawm ibadat, ha lawm taat, ha lawm karayawan, ha lawm sin pagtasbih, sin pag-istighfar, sin pagsukur pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, piyakusug niya gam man in amu in duwaa niya laung niya bihan, اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. Amu yadtu. اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. Piyakusug yadtu sin amu in سبحانك اللهم ربنا وبحمدك. Dayn ha manga duwaa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. Amu yadtu in piyataud sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Iban ini ini atulan sin agama taniyu, siyara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, unu-unu na ibadat, amu in salaggu'-laggu' ibadat, biya' sin manga pagsambahayang, paghajji, pagpuasa, iban sin kaibanan pa salaggu'-laggu' ibadat, subay siya amu in kahinapusan khataman mu sin istighfar pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayng ha manga salaggu'-laggu' hinang nahinang niya ha kabuhi' niya, yaun in pag-ibadat, pagtaat katan, ini ini, hati niya, biyunglawan niya sin pag-istighfar, pangayu' ampun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna' hati niya, nimaug man in amu in sura ini, kiyatilasan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bihan amu in biya', amu in kiyananaman niya na masuuk na in ajal niya. Piyakusug niya na in amu in pag-istighfar niya, pangayu' niya ampun, duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayng ha manga amu in duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pataurun, piyataud sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, labi-labi na ha sambahayang, ha ruku', ha sujud, amuna in nasabbut natu' kaina duun, سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. Amu yadtu dayng ha manga duwaa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إذا جاء نصر الله والفتح. Hati niya, in daraugan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in hitukbal. Ini yan dumatung da wayruun pagduwa-ruwa. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. In manusiya' magbaan-baan da, amu in sumud pa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. In Rasul sallallahu alayhi wasallam diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in amu in pakusugun, in pagtasbih, in pagsukur, pag-istighfar pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala كان توابا. Allah Subhanahu wa Ta'ala baying ampunun ha ipun niya. Hisiyu-siyu mangayu' kaniya ampun, ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' na sin ayat, إذا جاء نصر الله والفتح. Hati niya bunnal tuud, in daraugan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukab ha unu-unu waktu. Sa' bang mayan kitaniyu, amu in subay magbalik pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban kabayaan sin atulan sunnat sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biya' na sin nasabbut ha dugaing ayat, ولئن شكرتم لأزيدنكم. Dayn di ha ayat ini, bang mataud in amu in pagsukur natu', pagtasbih natu', pag-istighfar natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in Allah Subhanahu wa Ta'ala di' magkuriput ha ipun niya. Hati niya gam niya amu in dugangan, in daraugan, in rijiki, in katan. Sa' in kitaniyu, ha biya' yaun kalupahan natu' in manga parakala' bihadtu, hangkan na in daraugan kātu'niyu malayu'. Sa' kunu-kunu in ummat muslimin magbalik pa Qur'an niya, pa sunnat sin Nabi na Muhammad sallallahu alayhi wasallam, apply-un niya dum iban sin adlaw, ha kabuhi' niya, bukun hangkatahun makaminsan. In yadtu in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hibalik kaniya in amu in karayawan, in amu in manaimbabaw siya dayn ha katan, amu in daraugan, iban hibalik sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in kusug, iban sin paghambuuk sin kitaniyu manga ummat muslimin, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag-ubus, dayn didtu yari kitaniyu ha sura, sanda kuman laung ta bihan, maniyu-tiyu maksud niya, amu in sura Al-Masad. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. Ini sura piyanaug sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha amu in, ha waktu pa buhi'-buhian in biyaytaan sin in siya yaun ha lawm kabinsanaan na ha adlaw susungun. Amuna in amaun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha manga sabab kapanaug sin amu in sura ini, awn hambuuk adlaw in Rasul sallallahu alayhi wasallam, tiyawag niya in manga Quraysh, madtu pa amu in bud sin Safa. Tiyawag niya bihan. Ampa siya imiyan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha bihaun laung na, yari kitaniyu bihaun, natitipun, napupun, bang ta kamu baytaan, in awn atu, sumud, mari kātu'niyu yaun nagjajaga, kunu-kunu waktu sumud, hati niya, manaw mari pa kawman sin kitaniyu, unu laung na bihan, magkahagad kamu sin bichara ku yadtu, laung na sin manga tau bihan, amu in yaun nakahadir, laung na, wayruun pagduwa-ruwa, magkahagad kami kaymu, ya Muhammad. Na ubus baytaan man sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sin maksud niya, amu in papag-ibadatun pa Allah subhanahu wa ta'ala, paragbusun in kalima la ilaha illallah, di' na amu in amaun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam namung kaniya, تبا لك يا محمد، ألهذا جمعتنا؟ Hati niya, kahinaan kaymu, kangian kaymu. Biya' siyuknaan Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amuna laung na bihan in amu in piyagtawagan mu kamu, piyagpunan mu kamu, in amun parakala' bihan. Sabab in Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in baytaan niya in paruntungan, in karayawan, in makalappas ha manusiya', dayng ha kabinsanaan dunya iban sin akhirat, amuna in amu in subay siya magtawhid, mamaugbug sin kalima la ilaha illallah, batalun niya in katan amu in piyabatal sin la ilaha illallah, dayng na man ha pag-ibadat, dugaing dayng ha Allah subhanahu wa ta'ala, iban sin manga kasantu-santuhan, dayng didtu diyugalan tuud in amu in amaun niya ini, amuna in hi Abu Lahab. Sambil amu in biya' siyuknaan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, sipug niya bihan, ha lawm katauran tau bichara niya sin amu in bichara bukun marayaw, bichara amu in sukna' yaun mangi' pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayng ha sabab yadtu in Allah subhanahu wa ta'ala siyambag, hati niya biyaytaan sin amu in kabinsanaan, kahinaan ha amaun niya hi Abu Lahab. Ngan hi Abu Lahab, hi Abdul Izza. Ini amaun ini sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Karuwa sila magtiyaun, buhi'-buhian sila, diyurungug nila in amu in sura ini biyabassa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam iban sin manga sahabat, kiyaridaan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Buhi'-buhian. Hati niya, diyurungug niya, kiyaingatan niya, in amu in sura ini, namayta' sin amu in, in sila bukun sila tau marayaw, in sila bukun sila, hati niya, tau amu in makasud pa lawm surga', buwat malaingkan in sila tau api narka' jahannam. Buhi'-buhian pa sila, biyasabbut na, biyabaytaan na sila in sila amu in tau bukun marayaw, tau narka', iban amuna in susungun nila, way pagduwa-ruwa in narka' sin Allahu subhanahu wa ta'ala, iban sin asawa niya. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. Ini ini hati niya kangian, kahinaan ha amaun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ما أغنى عنه ماله وما كسب. Di' da hikamumpaat in manga pangalta' iban sin unu-unu katan amu in nakawa' niya bahasa dayn di ha dunya ini amun kiyapagbantug niya, nahinang kiyapagtakabbur niya, سيصلى نارا ذات لهب. Gam mayan yadtu katan amu in hikaapi na, hikanarka' kaniya. Ini amaun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In amaun niya ini, wayruun tuud nakatabang pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Muna-muna ha pag-agama, ha amuin diyara sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ka Islam, wayruun tuud amuin nakarihil karayawan, kamumpaatan, tabang kaniya. Misan amuin tabang laung ta bihan, ha karna' sin in yaun anakun niya, atawa lasiya niya, kampung niya, awn parsugpatan niya, wayruun tuud yadtu. Nakalandu' in bungsi, iban ngi' pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, hangkan na di siyabbut sin Allah subhanahu wa ta'ala, in sila, wayruun na amuin chance nila makapagtawbat, in sila tau na tuud api narka' jahannam. وامرأته حمالة الحطب. Sambil amuin asawa niya, sabab in asawa hi Abu Lahab ini, hi Ummu Jamil, hi Urwa bint Harb. Ini ini nakalandu' da isab in ngi' pa Rasul sallallahu alayhi wasallam sambil amuin magdā siya sin katunuk-tunukan hibutang niya ha lalabayan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam bang mayan kasuknuhan amuin kamudaratan kumangi' in Rasul sallallahu alayhi wasallam. في جيدها حبل من مسد. Atas siya magpasan sin amuin manga katunuk-tunukan bang mayan hati niya, Kumangi' da in Rasul sallallahu alayhi wasallam, kamudaratan Rasul sallallahu alayhi wasallam, kapalian, kasuknuhan, katunukan, amu in di' siya makapag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Himinang sin amu in hinang katan, kulina, atawa ngi', sambil amu in laung ta, dayng naman ha kawl iban sin amu in fi'il. Sambil awn hambuuk waktu amu in dimatung man, limaug in ayat ini, miyadtu in asawa hi Abu Lahab pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, nagdara sin amu in batu mahait yaun, basahun ta, puhingaun niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sa' nakaalup man pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' niya kakitaan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, amura in kakitaan niya in amu in sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuna hi Abu Bakar Siddiq. Nangasubu siya, "Awn na laung in iban mu?" Na tiyampanan sin Allah subhanahu wa ta'ala, di' siya pakitaun pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab diyarahan niya sin amu in batu mahait yaun, puhingaun niya, bahasa unta tiluun niya atawa unu-unu na in hinangun niya pa junjungan natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nakalandu' in ngi' nila ini, karuwa sila magtiyaun pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yadtu, yari pa ha babaw sin gumi, karuwa-ruwa magtiyaun, in sila biyabaytaan na sila sin bang hain in hulaan nila ha adlaw susūngun. Hangkan na kiyabayta' hi Abu Lahab miyatay, amu in tū adlaw siya wayan way kiyakubul, sambil di' na siya maligu', di' na siya masaput, iyasakan na hadja siya sin amu in tubig yaun, kimangi' na amu in baran niya. Ini dayn ha manga isarat sin in siya bukun tuud, dayn di naman ha dunya, in amu in kabinsanaan niya, piyakita' na siya ha pagkahi niya manusiya', sambil, hati niya, labi-labi na ha adlaw susūngun. Wayruun tuud kamumpaatan in amu in family niya, in kawasa niya, in alta', in katan niya. Dayn ha sabab yadtu, biya' sin ayat ini nasabbut, subay makapamintangan sin tiyap-tiyap Muslim dayn kātu'niyu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Bihaun, mari kitaniyu pa Surah Al-Ikhlas pag-iyanun, amuna in, بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. In surah ini, hati niya, in timbangan niya, biya' siya amu in laung ta bihan, one third sin amu in Qur'an yaun. In amu in bang ta bihan, amu in laung ta bihan, kuwanun in Qur'an yaun, in equivalent niya biya' siya amu in one third yaun. Ini bayta' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. In surah ini, hati niya, yari dayn di in amu in sipat sampurna' sin Allahu subhanahu wa ta'ala. قل هو الله أحد, baytai sila, ya Muhammad, in mukhatab di amu in Rasul sallallahu alayhi wasallam, O Muhammad, bunnal tuud in Allahu subhanahu wa ta'ala, bunnal tuud in Allah, in Tuhan amuna in Allahu subhanahu wa ta'ala, in siya tunggal. Hati niya wayruun limbang sin Allahu subhanahu wa ta'ala. In ngan niya Allah, in siya Tuhan amu in tunggal. الله الصمد, in siya Allah, amu in katan magahajat, maglagi, unu-unu na pakaradjaan, kasigpitan, magbalik da katan pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ini dayn ha manga sipat sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Amu in paglagi sin katan ipun piyapanjari, wayruun tuud amu in huwat-huwatun nila dugaing buwat malaingkan amura in Allahu subhanahu wa ta'ala. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ini kasampurnaan sin Allahu subhanahu wa ta'ala. لم يلد ولم يولد. In Tuhan natu' Rabbul Alamin, wala' piyag-anak, iban di' siya mag-anak. Ini, hati niya, bukun biya' sin manga tuhan, biya' sin amu in i'tikad sin manga sila Nasrani, hati niya, in Tuhan piyag-anak, laung ta bihan, atawa awn anak, mag-anak. In Allah subhanahu wa ta'ala namayta' dayn di لم يلد ولم يولد. Hati niya, di' siya mag-anak, iban wala' siya piyag-anak. ولم يكن له كفوا أحد. In Allah subhanahu wa ta'ala, wayruun tuud makasibu' ha amu in hangsulag unu-unu katan makhluk. Wayruun, ini in Allah subhanahu wa ta'ala, sampurna' dayn ha katan amu in unu-unu pakaradjaan, makarihil aib atawa hati niya kulang, sipat bukun marayaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In maksud didtu hati niya, in sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yan sampurna', wayruun tuud, hati niya, kutu'-kutu' niya, wayruun tuud, hati niya, in siya, in kahaupuan niya sampurna'. Wayruun makasibu' kaniya, ha kangan-nganan niya, ha kasipat-sipatan niya. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Wayruun makasibu' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala hangsulag unu-unu. Amu yadtu magkulang maglabi in Surah Al-Ikhlas pagiyanun. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Hangkan na, bang kitaniyu mag-ibadat, subay sadja pa Tuhan Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amu in Tuhan tunggal. Tunggalun natu' siya ha pag-ibadat. Allahus Samad, in pangayu' natu' tabang, in katan, in pagtawakkal, in unu-unu, subay sadja pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. ولم يكن له كفوا أحد. Sabab in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wayruun makasibu' kaniya, in siya sampurna', way makasibu' kaniya hangsulag unu-unu. Mari kitaniyu pa amu in Surah Al-Falaq pagiyanun. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in ini subay palihalaun sin amu in tiyap-tiyap pakaniya-pakaniya dayn kātu', amu in pagiyanun, magbasa kita sin adhkar, amu in hikataming dayn ha kātu', dayn ha kamumulahan sin manga makhluk piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn naman ha kahayup-hayupan, ha kajin-jinan, ha kamanusiaan katan. Karna' in amu in bang ta ini palihalaun in manga biya' manga babasahun biya' ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi pa ini dayn sin amu in kuta', labi pa ini, amu yan in salaggu'-laggu' taming sin tiyap-tiyap manusiya'. Sumud in adlaw, sumud in dum, subay kita magpatilibun ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha kamumulahan sin katan makhluk piyapanjari sin Tuhan Rabbul Alamin, dayn naman ha manusiya', ha jin iban ha kaibanan, laung ta kahayup-hayupan, unu-unu na makamumula. قل أعوذ برب الفلق. Hati niya magpatilibun, Rasul sallallahu alayhi wasallam in amu in miyukhatab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, من شر ما خلق. Amu in magpatilibun kita dayn ha amu in bang sumud na in amu in adlaw, magpatilibun kita ha Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha manga tau amu in mangi', dayn ha jin, mangi', dayn ha katan amu in makamumula, makapuhinga kātu'. ومن شر غاسق إذا وقب. Sambil amu in sumud in laung ta bihan, mahapun sin dum yaun, damikkiyan magpatilibun kita da isab ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha amu in makamumula sin amu in dum, mataud in amu in bang sumud na in dum, yan labi-labi na in dum, mataud na in amu in tau mangi', in jin, in katan, in manga kahayup-hayupan, mapuhinga kita, damikkiyan in adlaw ha adlaw, awn da isab kamumulahan niya, ومن شر النفاثات في العقد, iban amu in manga hinang-hinang sin manusiya', amu in pagbasa-basahun, amu in laung ta bihan, unu-unu na biya' manga sihir yaun, dayn di ha ayat ini, manunjuki, pamayta' kātu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha tungud sin parakala' amu in sihir, paghinang-hinang in yan awn ta'thir niya. In yan bunnal, makadihil yan mudarat, makamula ha manusiya'. Hangkan na, in yadtu, diyaak kita di sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magpatilibun kita dayn ha manga bihadtu in dagbus niya, amu in bang sumud in adlaw, sumud in dum, magpatilibun kita dayn ha manga makamumula, ha duwa waktu nasabbut sin kitaniyu, iban sin manga sila amu in manghihinang-hinang ha pagkahi nila manusiya', ومن شر حاسد إذا حسد. Iban amu in magpatilibun kita dayn ha manga tau, amu in nagdara sin jangki, jingki, nagdara sin inggit, nagdara, in yan makamula da isab ha biya' kātu' manusiya', bang kita amu in inggitun sin tau, jangkihun sin tau, dihilan kita amu in lummi', mudarat bihan, in ini, piyapagpatilibun kitaniyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha manga yadtu basahun natu' in amuin sura nasabbut sin amuin kitaniyu ini. Biya' sin manga قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد, iban قل أعوذ برب الفلق, iban insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in sura An-Nas. Bihaun, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kahinapusan niya, amu in sura An-Nas. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Ini ini, hati niya diyaak da isab kita manusiya', amu in magpatilibun kita ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hawnu na makamumula, amu in magpatilibun kita ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in siya, siya in Tuhan sin katan manusiya', Malikin Nas, iban amu in sultan, iban nakura', iban amu in tagmilik, laung ta bihan katan sin ipun niya manusiya', Ilahin Nas, iban siya in amu in, damikkiyan siya in Tuhan sin katan manusiya'. Ini ini, hati niya, yari da ini in amun pagiyanun laung ta bihan pagtawhid sin amu in uluhiyah pagiyanun, iban sin amu in rububiyah. Sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya in amu in Tuhan, wayruun Tuhan dugaing mapatut pag-ibadatan, pagtag-ipunan, malaingkan amura in siya, iban siya in amu in Tuhan sin katan makhluk, labi-labi na in manusiya' ini amu in ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. من شر الوسواس الخناس. Hati niya dayn di, diyaak kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magpatilibun da isab dayn ha amu in manga, hati niya, saytan. Hati niya bang kita pasabbutun kita sin manga amu in sasabbutun, jikir, atawa kan kalima, sabab in manga amu in saytan, khannas, biya' sin amu in nasabbut dayn di, bang masabbut in Allahu, ngan sin Tuhan Rabbul Alamin, hati niya, mig sila magtuy, lumayu' sila magtuy bihan. Amu in asal-asal in maksud nila, manasaw, mangdihil problema ha manusiya', bang kaw maka iyan a'udhu billah atawa bismillah atawa makangan kaw sin amu in ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, makasabbut kaw sin, hati niya, makatumtum kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga amu in saytan, jaluhaka ini, magtuy sila bihan lumayu' dayn ha manga amu in manusiya' makatumtum pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. الذي يوسوس في صدور الناس. Amu in manga saytan mananasaw pa manusiya', amu in mangdirihil problema ha pangatayan sin manusiya', malawa' in amu in pagtawhid mu bunnal pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kagantian in lawm pangatayan mu sin amu in asal-asal kaw ha lawm sin ka-Islam, mabuntul in i'tikad mu, kasuran kaw sin subahat, sin sahawat, sin amu in sakit, bukun marayaw, sakit hikalayu' mu dayn ha pag-agama mu, hikalayu' mu dayn ha panumtum mu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Palayuun kita dayn di, subay kita mabasag, amu in manumtum pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. من الجنة والناس. Sabab in manga amu in mangdirihil sasaw ha manusiya', dayn na man ha jin, iban sin amu in manusiya'. Bukun na man dayn ha manga saytan, laung ta bihan, in yan sambil ha manga manusiya'. Awn dayn ha manga jin, amu in manasaw pa manusiya', iban sin amu in pagkahi manusiya', manasaw pa pagkahi niya manusiya', mangdahi pa amu in hinang bukun marayaw, hikalayu' mu dayn ha amu in pag-agama, pag-ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mara kaw madtu pa kalaungan, asal-asal kaw ha lawm hidayat, ha lawm kaw dan mabuntul, ha lawm kaw pamandu' sin Qur'an, iban sin sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kasuran kaw sin amun biya' manga hagas-hagas biya' ini, mara kita sin amun hagas-hagas, atawa kan amuin waswas pag-iyanun, panasat, panasaw, kasuran in amuin pangatayan ta, sin amuin bukun marayaw, kumangi' muna-muna, in amuin pag-agama sin kita, in itikad sin kita, panawhid sin kita, kasublihan sin amuin hinang atawa kan parakala' bukun kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na dayn di, diyaak in tiyap-tiyap manusiya', amu in magpatilibun dayng ha manga mananasaw pa manusiya'. Dayng na man ha jin, iban sin manusiya', atawa biya' nasabbut di من شر الوسواس الخناس, amu in manga biya' manga saytan, bang kaw makasabbut, hati niya makatumtum kaw pa Tuhan, magtuy mangulus, maguy lumayu', bihan. Na, adapun in tau, amu in di' misan magpakatumtum Tuhan, karatungan, hati niya karayawan, wayruun da, karatungan, kangian, wayruun da, wayruun da panumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sila na in amu in mag-agad-agad, magsama-sama iban sin manga amu in mananasaw ini. Dayn ha sabab yadtu, ini ini amu yadtu in magkulang maglabi, kahinapusan sin amu in manga sura, hawpu-hawpu, nasabbut sin Sheikh, biya' magtagna' amu in dayn ha sura Al-Zalzala, sambil pa amu in sura An-Nas. In sura ini, قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Dayn ha manga amu in subay natu' di' kalupahan, sumud in dum iban sin adlaw, subay natu' hati niya basahun. In amu in sura ini, makatabang ini katu', makarihil kita katu'taniyu taming, dayn ha manga unu-unu na mananasaw, dayn na man ha jin, iban sin manusiya', amu in unu-unu na makhluk, makamumula, makarihil kamulahan, muna-muna ha manusiya', muna-muna amu in laung ta bihan ha pangatayan sin kita, kasublihan in malanu' sin malummi', subay tuud kitaniyu magpatilibun ha manga amu in biha'tu dagbus niya. Iban manga maas taymanghud namu' ha pag-agama, bukun na man dayn ha manga amu in sura nasabbut sin kitaniyu yadtu, in Qur'an katan, subay natu' hatihun, sa' in yadtu laung ta bihan, amu in di' na kita makagaus, amura kuman in yadtu, insya Allah subhanahu wa ta'ala, pagtuyuan sin kitaniyu, bang mabasa, masabbut, kadungugan sin kitaniyu, kaingatan natu', maksud misan da kuman maniyu'-tiyu', amu yadtu in biya' manga magkulang maglabi, laung ta bihan, nakarihil kami maksud maniyu'-tiyu' dayn ha manga amu in sura nasabbut sin kitaniyu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, naubus natu' in amu in dayn ha manga sura pag-iyanun hawpu-hawpu. Muna-muna, biya' na sin sura Zalzala, sambil pa sura An-Nas. Na, hati niya, kalagihan mahapal sin kitaniyu, amu in laung ta mabasa sin kitaniyu marayaw, iban misan da kuman maniyu'-tiyu' maana kahatihan sin amu in kitaniyu. In pangadjian hikaruwa, amuna in pag-iyanun Ad-Darsus Thani, Arkanul Islam, amuna in rukun Islam lima. Kaingatan sin kitaniyu, in rukun Islam lima, muna-muna magtagna' dayn ha amu in shahada. Amu in pagsaksi' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pakatunggal niya, iban wayruun mapatut pag-ibadatan buwat malaingkan siya, iban magsaksi' kitaniyu ha amu in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in siya Nabi sarta' Rasul sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pag'ubus didtu, amuna in amu in subay hipalindug in sambahayang lima waktu, sarta' hitunay in amu in pagpuasa ha bulan Ramadan, atawa zakat, pagpuasa, iban sin amu in paghajji. In yadtu nasabbut hadith Ibnu Umar radiyallahu anhu. Amu in rukun Islam lima, subay natu' yadtu hati niya halgaan, palihalaun, hitunay in manga amu in karukun-rukunan yadtu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahuli patubtubun namu' na sadja didtu, insya Allah subhanahu wa ta'ala, ha amu in pagbak natu' ha biya' sin waktu bihaun, insya Allah subhanahu wa ta'ala, sabbutun natu', maniyu'-tiyu' in amu in rukun Islam lima pag-iyanun, iban sin maana sin la ilaha illallah, iban sin Muhammad Rasulullah, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Bang man kitaniyu dihilan pa umul kasay sin Allah subhanahu wa ta'ala, makapagbak kitaniyu biya' sin amu in ha waktu ini. Mura-murahan magsarang-sukul kami kaniyu katan amu in wala' nagbati laul, jimajaga timataynghug ha waktu ini, na bang awn sawpama manga himumungan namu', kabtangan namu', wala' imamu, kamu ra kuman in magpaamu, in yadtu, dayng kamu sadja iban dayng saytan, bang sawpama imamu, in yadtu, subay natu' amu in pagsama-samahan, laung ta bihan, agaran, taayunan, insya Allahu subhanahu wa ta'ala, baha' in yadtu tawpik dayng ha Allahu subhanahu wa ta'ala. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.